Halo teman-teman, datang lagi channel Santi di China. Hari ini teman-teman, aku mau bikin bakso Malang. Karena kita udah lama ya nggak bikin bakso. Hari ini kita bikin bakso Malang, yuk. Ini versi aku ya teman-teman. Ikutin aku cara memasaknya. Aku mau merebus tahu teman-teman, mau bikin tahu warna kuning. Karena di sana kan nggak ada tahu warna kuning ya. Kita menggunakan kunyit ya. Kita kasih secuput garam. Kita merebus tahu ini cuma buat ngambil kuning teman-teman. Daging bakso aku tuh aku campur juga teman-teman, daging ayam sama daging sapi. Ini totalnya 1,5 kilo ya. Satu sendok merica, garam satu sendok, penyedap satu sendok, gula satu sendok ya. Esnya ini 300 mili ya teman-teman. Kita masukin ke tepung tapioka baking powder ya teman-teman. Lalu kita aduk-aduk. Ini tepung tapioka 450 gram ya. Kita masukin setengah dulu. Kita bikin pangsit dulu ya. Nanti terakhir baru bakso kita bikin. Kita bikin kayak bintang ya. Ini tepung aku bikin sendiri nih teman-teman. Minyaknya harus yang agak panas ya teman-teman, nggak boleh terlalu panas. Kita bikin seperti bintang. Api cara membuat gorengan ini teman-teman harus api yang cenderung kecil ya. Nah, sekarang tahunya yang akan kita congkel ya.
Ini tahunya mau aku kasih daging bakso. Motifnya tuh motif siomay yang aku bikin, teman-teman. Kasih variasi aja dikit ya. Kita kukus 20 menit. Sekarang kita bikin baksonya ya. Lihat baksonya, teman-teman. Cantik ya. Ini buat bumbu kuahnya ya, teman-teman. Ada 3 kemiri, 5 siung bawang putih, 3 batang daun bawang. Kita tumis dulu sampai wangi ya, nanti kita tuangin ke dalam kuahnya. Oke, udah wangi teman-teman. Ambil air ini aja. Kita tunggu mendidih, baru kita kasih bumbu penyedap garam ya, teman-teman. Kita masukin ada garam, gula, dan penyedap ya. Gurih banget, teman-teman. Oke, kita matiin api, lalu kita tumpeng ke tempatnya. Oke. Ayo teman-teman, kita berangkat ya. Hari ini aku banyak banget masak. Ayah, bisa tumpah ini, bos. Sini loh, Kuang. Oh, awas ya. Sambil itu ya. Kuahnya loh, Kuang. Sini, sini, sini. Awas ya. Awas, ini panas. Awas, awas ya. Awas tangannya, tangan. Awas, awas kamu ya. Tangkap siapa itu ya. Awas ya. Panas ini teman-teman. Hari ini sama balik ya. Kita tunggu kamu di rumah ya. Tada ya. Yaudah teman-teman, ayo kita berangkat yuk. Tolong tutup pintu. Ayo teman-teman, kita berangkat ya. Ting-ting. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat datang Food Truck Santi di China. Ngeng-ngeng-ngeng. Nah, inilah aktivitas aku setiap hari, teman-teman. Hari ini ya, aku masih menggunakan sambal terasi dari Indonesia, teman-teman, buat kue tiaw aku. Pocie nulis, teman-teman, 8 yuan bakso Malang aku.
bakso Malang aku 16 yuan, 16 duit Indonesia ya. Dia kayaknya mau menghitung troli ke depan karena agak panas, teman-teman. Oke lah. Lihat itu motor tetangga itu, teman-teman. Dia jual sate-satean. Baru datang juga dia. Kita juga baru datang sih. Hari ini lumayan panas di sini. Wow. Wan, nyuruh Wan. Tararang. Ini bakso Malang, teman-teman. Ayo mari makan. Bakso Malang aku rasanya gurih banget. Ayo mari makan, teman-teman. Ini bos. Hari ini saya yang pertama yang makan ya. Orang lagi sepi, teman-teman. Belum waktunya orang-orang itu keluar. Nanti kalau udah waktunya udah teduh sedikit ya. Cobain dulu lah garamnya gimana. Teman-teman, kalau enggak makan sekarang ya, nanti malam enggak ada sisa deh sama saya ini. Ada bakso kecil. Ada sambor. Lakuang, kasih ini dulu. Tunggu ya. Ya Allah. Wah, terus. Wah. Kasih satu-satu. Wah. Mantap deh. Coba yang. Gurih, pedas. Asam. Nafsu makan benar-benar. Nah, bakso ya Indonesia ya, memang enak. Pasti dong, Indonesia. Apalagi Indonesia ya, masa ya. Nah, ini muji sebenarnya nih. Enak, teman-teman. Ini cobain makan ini. Ini apa ini? Pangsit. Pangsit. Iya. Ini bakso Malang ini loh, Kang. Oh, taruh ada isinya. Iya. Mantap. Coba. Kasih aku. Tapi belum ada orang nih. Tunggu, tunggu orang. Tunggu, sabar ya. Kasih aku dikit. Gimana ya? Hah? Banyak, banyak. Kamu nggak diaduk ya, Lokong ya? Sisa lagi sedikit. Wah. Nggak ditongkel dari mulutnya. Nyuruhan. Nyuruhan. Ini cokofen. Ini 8块钱. Ni hao. Ya, sama. Yo nyuru wan chocolate. Ha. Yo lama. Lah. Wait. Okay. 那个今天就是说做的有那个肉粉丝肉丸汤，就是用牛肉跟鸡腿肉做的，还有一个炒河粉。嗯，两样。 买两包，绿吗？颜色？ 两个啊，这个好吃啊，下边。我慢走啊。 Kerupuk udang yang dari Vina, aku pikir dia itu teman-teman membeli Indomie. Tato kerupuk udang dibeli. Tadinya aku nggak jual sih, cuman buat panjang-panjang doang, karena aku juga suka. Tahu-tahu ya aku salah ngomong ya, kejual deh.
aku jual 3 yuan satu bungkus kerupuk itu. Menurut teman-teman mahal atau murah ya? Di Indonesia berapa sih kerupuk udang seperti itu di supermarket, teman-teman? Ini 这是那个对，这就是这样放在那里面的。可以加柠檬吗？把柠檬挤进去。啊，你要什么？好，谢谢。好，谢谢。啊，在这里是吗？后面可以坐着吃。好，可以坐后面吃吧。好，嗯，我给你拿过去啊。就柠檬送给他一个，快点。 那个柠檬可以挤在上面吃，搅和柠檬的味道更好。挤在上面。对。这是印度尼西亚的吃法，搅拌一下，尝尝味道怎么样，大爷？对。丸子也好吃的，我嫂子一大早开始做。来来来来。大爷给你安排钱啊。嗯，好。 Gimana ini teman-teman, kalau di sana kalau musim panas teman-teman itu udah jarang orang keluar. Nanti ramenya tuh malam. Malam terus di sini tuh berisik tau nggak? Karena orang joget-joget. Ini 稍等啊，要不要辣？要辣，要辣，要辣。好，你看我，他是外国人，对，你是中国人，我是中国人。我是印度尼西亚人。那你一说普通话，说挺好啊。嗯，说中国话。嗯，挺好啊。哦，我之前在新加坡打工嘛，然后我就喜欢吃那个炒米粉，然后也是那个这些东西，然后炒的。啊，对，那应该是。你想要我可以做给你，这里面。 是它里面哦，对对对，就你想要它吗？我可以做给你。啊，你炒它也行。你炒它，一会儿那粉丝够吗？够。哦。一点儿就行。你在新加坡工作过，那你这个味道你能吃习惯？那味道有点类似的。那辣酱，那辣，哎，它吃辣少了，下那个辣酱啊。我放了辣酱。你待会儿尝尝这个味道重不重？ 我现在特别想吃的就是咖喱的东西。咖喱有啊，咖喱有。你加下群。你加下群。下次我再做什么东西再天天发。你看有咖喱就过来。我想要那种，就是那个印度的那种咖喱。印度尼西亚。嗯，都有，很多的。一样的。他们，哎呦，我比较喜欢吃那种口味，因为印度人他们每次有所抓的那个。印度尼西亚有。你加下群，对，加下群，等会有的话我会再天天发。 你好，今天有那个肉丸粉丝汤，是肉丸粉丝汤，里面是那个牛肉跟鸡腿肉做的，差不多，配上这个东西，就这个好吃，8块钱一碗，来一碗啊，来一碗那个牛肉，好，这个炒米粉挺好吃的，下次来给你打包一份啊。这是也是丸子，也是丸子，就是牛肉跟鸡腿肉做的嘛，然后外面包的。 馄饨皮做的，这里不火。要不要辣？要不要辣椒？变态了！不要太辣。变态了。变态了。这里是女的，等一下。这里是女的。啊。我打包开带。等等，我是不是没准备？哪家小孩穿的？嗯，挺好，他自己做的应该是。这是自己做的，是印度尼西亚的特色。就是什么呗？是不是酱油？是那个牛肉跟那个鸡腿肉做的。 好不好吃啊？好吃，好吃。啊，你尝尝这个粉儿，这个粉儿就是那个刚才那个粉儿，用做成汤的。要什么？肉丸汤。在这里呀。就那个。啊。要几碗？要一碗就好。要一碗。8块哈。这个你的。8块钱哈。对，8块钱。辣不辣？可以加辣，可以加辣。不要辣。不要辣。不要辣。 他这个兄弟要辣，对，要辣，送给他，小心，稍等啊。
这是辣椒吗？是辣椒，自己做的。辣吗？辣，很辣的。你多多点啊。哇，你会吃辣，我的朋友的。你是在这里吗？啊，在这里吃吗？啊不不不，哎，给你一个柠檬。哎，柠檬可以。柠檬加在上面，挤在上面吃啊。好，行啊，给我一个盖子。这么环保吗？快乐快乐用了。要不要？好，谢谢啊。我慢走。先付了啊。Itu cewek yang baju pink teman-teman, dia minta bihun goreng katanya. Kebetulan aku ada bihun, ya udah aku bikinin bihun goreng dia. Karena dia dulu pernah kerja di Singapura katanya. Tadi aku suruh dia masuk ke WeChat aku kan, ke grup. Kalau ada kari ayam atau gulai ayam ya, dia pengen makan katanya. Nanti aku bikin, aku bilang. Ni hao. Chao fo fan. Chao fo fan. 没有啦，好。OK、上回还想买一个，你买一个。没开门。昨天我们呢，休息什么？昨天休息。今天有什么新品？有牛肉丸。给我弄份牛肉丸。好，稍等啊，哥。没有辣哥啊，有辣啊，少倒点吧，少倒点，稍等啊，要辣椒吗？一点点了。OK， 你好，烫一份啊，我再吃一份这个。今天还有那个肉丸粉丝汤，是用牛肉跟鸡腿肉做的，这个好吃，这个也好吃的。我先尝一下你这个，尝尝炒包饭了。好嘞，不吃了。啊，好。来，尝尝这个吧，明天得请你。明天没有了。明天没有了。这个一点点有。这不是天天都有的，就是每天做的不一样。加上那个群，我有群，就是每天做什么，我会在群里面发。哦，明天也对，每天不一样。这样子的。这个量大吗？大。你好。来了。哎，你来了，稍等啊。有蘑菇，鸡肝妹，对，放菜里面。今天阿姨可以，阿姨准备点吃的。八块钱，没事，我尝尝。好嘞。看后边。你等我。把电脑给我电。你坐着，等会儿阿姨给你安排啊。三块钱，大哥。你要什么歌？我的粉。啊？多粉。多粉，好，稍等啊。要不要辣的？少放点，少放点哈。走吧，嗯，慢走啊。啊，谢谢你。那个咖喱不是每天都有的。不是每天都有。不是。那到时候在群里边会发的。对，群。好。在群里发。走了。嗯，好，拜拜。你看阿姨的手艺怎么样？嗯。今天是那个牛肉跟鸡腿肉做的，这是当地印度尼西亚当地有名的小吃。那是牛皮是吗？好不好吃啊？好吃，好吃。尝尝丸子。你好，今天是肉丸粉丝汤，有那个牛肉跟鸡腿肉做的。啊，我不要牛肉啊。啊，是吧？跟那个是有牛肉跟鸡腿肉。啊，我要那个。没事啊，有，就是那个这个丸子。我告啊，对，我要这个丸子。对，这个丸子。啊，我要鸡肉，我不要牛肉。它是牛肉跟鸡肉一起的，牛肉少，鸡肉多，那还那行，这什么呀？牛肉跟鸡肉里面，牛肉跟鸡腿肉，啊，那这个很好的，现在很好吃啊，直接吃啊，不是你这是怎么论分的？还有汤，一分有汤，有，就这样子，是这样的，后面就这样的，很多的里面，来放一起啊。一份河粉，再来一个这个，好，再来这个，多少钱？16份。你给安娜，呀，阿巴纳玛呀，阿玛纳，带领我们印度尼西亚的同胞们，我有3天，我给他吃，我就放假了。
是美女的。一份啊？对。嫁群了吗？姑娘，嫁群了吗？今天是肉丸粉丝汤，用牛肉跟鸡腿肉做的，还有那个炒河粉。这里送给大家。这里我没有。这里面放柠檬，柠檬挤上面吃。好的。这你来个好的。好的。谢谢啊。拿两个吗？再拿两个筷子。再拿两个筷子。好。好，谢谢。放过啊。我得接过来，还是炒河粉吧？啊，好。多少钱？8块钱。要辣椒吗？辣椒。啊。少货。好，我一起做吧。我少点啊。嗯，好。你坐，坐，等会儿过来拿，我先过去忙啊。哦，好的。你这是印度人吗？印度尼西亚，不是印度。印度尼西亚，真的，咱可以拍个视频吧。真的。哎，真是，我看你长得就不像，就这块就不像。是吗？看看我眼睛，这是印度尼西亚美女，这个吗？对，印度尼西亚。哎，看看美女，美女，看一下。你好。好漂亮。嗯。好。花姐。花姐。好了，拿走了。你好。你好，哥。哎，你这都有什么吃的？有炒河粉，还有粉丝牛肉汤。那个是肉丸粉丝汤，用那个牛肉跟鸡腿肉做的，那个好吃。啊，行，你给我做点肉丸粉丝汤吧。好。好。要不要辣？可以放辣。啊，你点点，少了点辣。少到点。啊。那个8块钱。好的。怎么样？好不好吃啊？好吃，好吃。这是自己做的，印度尼西亚特色小吃。嗯。好吃的话，帮我们宣传宣传，好不好？好的，好的，好的。谢谢哥哥。哎，sedikit lagi teman-teman, makanan aku habis. Karena bakso banyak banget aku bikin tadi 1,5 kilo daging loh. 1,5 kilo aja daging baksonya dapatnya banyak. Apalagi 1,5 kilo, wow. Ini yang banyak. Yo, nyuruh pencetan.是今天是肉丸粉丝汤，是牛肉跟鸡腿肉做的，还有那个炒河粉。那肉丸粉丝汤好吃，是那个牛肉跟鸡腿肉做的。那给我来一份。来个那个8块钱，要不要辣？能不能吃辣？能吃辣吗？行，你搅拌，然后你们呢，扭一扭。啊，好的。我帮你。我想帮你，我这样放，这里没事，这里我洗了，这样，哇，嗯，好，来，谢谢，不用谢，拉过来，多少钱呢？8块钱。你喜欢我们印度尼西亚美食啊？非常喜欢，谢谢。等一下，你介绍给你朋友，你知道吗？啊，好的。我们每天站在这里，每天都在是吧？嗯、好，我回家跟他们说啊。嗯，好。嗯。你好，你要什么？这个什么呀？今天有那个肉丸粉丝汤，还有炒河粉。那是什么？那肉丸粉丝汤好吃，是那个牛肉跟鸡腿肉做的。剩一点点了。还剩一点了。要那个吗？来那个。要这个。要几碗？几碗？两碗呢不够，感觉两碗不够啊。嗯，那就只够一碗了，就一碗了，就一碗了。好，都给你吧，粉丝。你可以炒河粉吃吗？对，炒河粉也可行。河粉也好吃。得多长时间啊？那边有一个啦，刚才我煮的。这个现成的。你这个可以直接吃，你要炒河粉也可以直接吃。啊，对，都是刚炒好的。想要啊，刚才我煮的。啊。你打包啊，这边吃。后面可以坐着吃。那边有凳子。咱抱吧。嗯。炒河粉要不要？嗯，要。可以。这个吧。啊，这个。你看看，你摸摸。这热的刚炒好的。一共16，扫这里好了。嗯，立马给。来，等会儿装个柠檬进去。啊，柠檬挤到这上面去啊，老师。慢走啊。
laris manis teman-teman. Tadinya udah mau balik kan, suami aku udah datang jemput, tahu-tahu ada pesan lagi. Ya udah, aku bikin dulu ya. Ni hao. 我一直在西林买的那个。哦，这其实还是啊。还有这个两个炒肉。稍等啊。这个好了，这个挺多。多少吧，姐？啊？三个。三百二十四。二十四。 Oke teman-teman, ini baru real kita balik. Karena tadi kita mau balik, suami aku datang, dia ajak kita balik aja katanya. Tau-taunya ada orang pesan lewat WeChat group. Jadinya alhamdulillah habis semuanya, laris manis cuma suan cik apa cik? Manis manis. Yaudah teman-teman, nanti kita hitung dulu di rumah ya, sambil ini ada kuahnya sedikit, itu aja kita makan malam ini. Oke. Sampai bawa aja. Lapar, Pak. Bu. Kamu yang makai lah, Kang. Hari ini gimana ya? Hari ini. Kenapa udah mau jam lama baru pari ya? Iya, udah mau jam 8 loh, teman-teman. Jam 9.34. Hari ini agak sepi, terus panas. Jadi orang kurang belanja. Mungkin aku bikin kurang cocok kali makanan musim panas kalau yang panas-panas ya. Bukan. Bukannya? Bukan gitu. Ini kan jualan apa ya? Sepi. Tadi ya saya tanya orang ya. Memang tahun kemarin kalian datang gimana? Tahun kemarin ramai loh di sini semua bonung mobilnya. Masa sih? Iya, kemarin masih ada kopi ya. Tahun ini nggak ada orang lagi ya. Yaudah, penghasilan hari ini berapa sana lo kong di sini 40? Di sini 200. 240. 40 doang teman-teman. Ini 3 ionnya enggak aku hitung. Anggap aja ini penunggu. Apa namanya nih? Mangkok aku. Ya udah 240 hari ini dapat duit aku teman-teman. Iya agak sepi hari ini, tapi ini tetap lama. Semangat. Gimana Faceh? Cemeang kan, Ceh? Laris manis. Ya, laris manis. Promosi apa? Lemes banget sih lo, Kong. Promoin makanan Indonesia tuh harus semangat kita ya. Yang teman-teman yang mendagang juga ya, semangat terus. Karena apapun resikonya teman-teman, apapun rentangannya pasti ada lah. Gimana sih ngomongnya tuh? Ya. Kok aku jadi kacau deh. Apapun yang kita dagangin pasti ada rintangannya teman-teman. Gak bakal mulus setiap hari jalan itu. Yaudah teman-teman. Kayak ginilah keadaan di tempat aku. Kalian pasti juga bisa lihat di video-video aku kan seperti apa. Ya, duit hari ini cuma 240 dapatnya. Ya, duit Indonesia 480 ya lah Kang ya. 500-an. Iya, enggak. Ya kalau diikutin kurs iya 500-an lah ya. Yaudah teman-teman, cukup nyampe di sini video hari ini dan assalamualaikum. Bye bye. Aku mau makan bakso.